Ad nsel tamezgunt s imesli. Am yiwen yezgan yettru. A tudert, wa tudert, ayen akka tẓayeḍ fell-i, ayen akka i tgiḍ a tudert, zgiḍ tesserwaḍ-iyi tilufa, ayen akka a tudert, ayen akka, dayen, fukken deg-i ifadden, fukken, atah, aql-i zdat-im, awi-d, rnu-d, awi-d akk tilufa yellan, ad tent-bibbeɣ ɣef tuyat-iw iknan. Terniḍ-iyi, terniḍ-iyi, dayen ur zmireɣ, siwel-d tilufa-inem yiwet, yiwet. Dayen, dayen terẓiḍ-iyi ur zmireɣ. Dayen s ixef-im yiwet, yiwet. A tudert tẓayeḍ fell-i, tedgem kra tlufa. Siwel-it-id yiwet, yiwet, zdat-im aql-i selleɣ. Ayen akka tettebbiḍ trennuḍ, tessenfaleḍ udmawen, tettaleḍ deg-i trennuḍ, dayen ur zmireɣ. Ay amyiwen, ay amyiwen, nekk d tudert imesden. Ay amyiwen, nekk s wazal-iw, s wawal-iw. Nekk d tudert imesden. Nekk rriɣ yiwen umdan d agellid. Ay amyiwen, rriɣ-t yeṭṭef gar ifassen-is igiman d igiman n yergazen d tlawin. Yiwwas kan, yiwwas kan imi yecceḍ rniɣ-as tiyita. Rriɣ-t d ulac n wulac gar wulac. Anesbaɣur ur nesɛi tuɣmas, rniɣ-as irden. Ma d amɣid, ma d amɣid kkseɣ-as aɣrum, rniɣ kkseɣ-as tisigar yeggran. Ay amyiwen, wali amek deg yiwen ucwari rriɣ anesbaɣur d ugellid. Ay iṭṭafaren, ay iṭṭafaren, ǧeɛlen ad iliɣ yid-sen. Rriɣ-ten deg ucwari n tursaḍ, ḍeggreɣ-ten. Smareɣ-ten di tefrest ilqayen. Amyiwen yeffeɣ, yuder ad yemlil d tudert. Tudert attan deg umezgun. Ẓriɣ ma yid-i telliḍ neɣ fell-i tefkiḍ afus. Sliɣ deg umezgun telliḍ, amezgun d tewwḍeḍ. Ah ya tudert, tesmektiḍ-iyi-d asmi akken i d-tesseɣliḍ aseqḍiḍ. Seqḍeɣ aṭas, aṭas. Seqḍeɣ ay iyi-terreḍ d afulay. Ziɣen i d tikerkas i yi-d-tefkiḍ. Ih, ay ul, ay ul. Telliḍ deg umezgun, s tumert i d-uzzleɣ ɣer ɣur-m. Ih, ay ul, ay ul. Wwiɣ yid-i ijeǧǧigen, nniɣ-as ad kem-waliɣ. Ah, tiyita i d-yeɣlin fell-i. Akken kecmeɣ s amezgun, sensen tafat, wten afus. Ufiɣ-d iman-iw d imyen akked yiman-iw. Ah, tiyita i d-yeɣlin fell-i. Ufiɣ-d iman-iw d azeffan, ɣef usayas i la ttezziɣ. Ɣileɣ ad yi-fken arraz. Ad uɣaleɣ d afulay. Ah ya tudert, tesseɣliḍ-d fell-i tugdi akked imeṭṭi. Ah ya tudert, tkellxeḍ-iyi ur ukiɣ, tkellxeḍ-iyi ur ukiɣ. Attan tudert tbedd-d. Attan ad teddu. Attan tuli-d s asayas. Nekkini d tamezdat, zgiɣ ɣer zdat. Nekkini am usaru n tiliẓri, ṭṭafaren-iyi yakk medden. Deg usaru-inu, tezga ternawt-inek. Ad tirẓi, tezga i kečč ay amyiwen. Wa adrar neɣ jennat, efk-aɣ-d tifrat. D tidet a tudert, d tidet. Terniḍ amdan ma yettili d amyiwen. Ẓriɣ ayen yellan deg-m. Terniḍ kraḍ n yimdanen. Terniḍ semmus n yimdanen. Ur teǧǧiḍ yiwen, ur teǧǧiḍ sin. Kemmi am umedya-nni n tixsi. Tixsi-nni yeǧǧan tamrawt, tamrawt-nni n umeksa. Tixsi-nni yečča-tt wuccen, yeǧǧi yid-s kra. A tudert, kemm am wuccen. A tudert, kemm am wuccen. Ay adrar, ay adrar n At Jennad, aql-i la ttruɣ. Ay adrar n imezwura, zgiɣ s imeṭṭi. S ixef-ik, s ixef-ik, efk-iyi-d tifrat, terna-yi tudert, ur s-zmireɣ. Ay adrar n At Jennad, kečč d aguram, kečč d aluli, s ixef-ik, lawi-yi, lawi-yi seg waṭṭan n tudert. A s-yeqqar. Ay amyiwen, eǧǧ-ik si tamyent. Tezgiḍ d amyan akked yiman-ik. Ili-k akked teɣlamt. Ili-k akked udrum. Ad ternuḍ tudert. Tiwizi, tiwizi. S tiwizi, imezwura rnan tudert. Uɣal ɣer teɣlamt. Uɣal s adrum. Uɣal ɣer tiwizi n imezwura. Attan tifrat-ik. Awi-d seg kra n umdanen n udrum ired n tiwizi. Wwet tudert s irden n tiwizi, ad tuɣal. Ad tefsi, ad tuɣal d tili. Ad tefsi, ad tuɣal d tili n uxeclaw. Tudert teɣli. Aql-i zdat-im. Ass-a ad kem-rnuɣ. Ad yi-ternuḍ? Ur tezmireḍ ara. Attan yiwet tita s yiwen n yired n twizi. Ur tezmireḍ ara s yiwen n yired. Tɣileḍ yiwen kan n yired i yellan ar ɣur-i? Atan wis sin. Ah! Ayhuh, ayhuh! Yak kečč tezgiḍ d amyin akked iman-ik. Ah! Seg wansi i k-d-ikka yired n twizi wis sin? Ad m-rnuɣ wis kraḍ. Ad m-rnuɣ wis 10. Ah! Afetti! Afetti! Nekk ur zmireɣ ara i wid n twizi. Ah! Ah! Ccah! Atan wayeḍ. Ah! Tiyita d-yeɣlin fell-i. Ccah! Atnan wiyaḍ. S tiwizi fsin. S tiwizi fsin. Ah! Ccah a tudert. Terniḍ-iyi. Rniɣ-kem. Rniɣ-kem. Terniḍ-iyi, ay amyiwen. Terriḍ-iyi d tili. Terriḍ-iyi d tili n uxeclaw. Ah! Tefsiḍ tuɣaleḍ d tili. Ah! Ccah! Tumert! A tumert-iw, a tumert-iw. Rniɣ tudert, rniɣ tudert. Rniɣ-tt d taxeclawt. Xic akin, xic akin. Ay ul-iw, ay ul-iw, seg wass-a ur ttiliɣ d amyiwen. Seg wass-a ad iliɣ d win n twizi. Seg wass-a ad iliɣ zeddiɣ i tmetti. A tumert-iw, a tumert-iw, akken i yenna udrar n At Jennad. Ay adrar n imezwura, s tiwizi aɣ-d-llint yakk tiwwura. Ad nsel tamezgunt s imesli.